اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Дарсыбыз Риязус Салигьинден экинчи гьадис. Аллагьгъа этеген затлар герти кюйде этмекни гьакъындан. وعن أم المؤمنين أم عبد الله عائشة رضي الله عنها قالت. Муъмин анасы Айшат хабарлай, айтды: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Аллагьны элчиси айтды деп: يغزو جيش الكعبة. Бир аскер гъазават этежек Каабагъа деп, ай, нападать этежек. Этежекни гьакъындан хабарлай. فإذا كانوا ببيداء من الأرض, шо Каабаны агьлулар булан гъазават этмеге гелегенлер къаршы бир ерни бир майданында болгъан заманда, يخسف بأولهم وآخرهم, ер ютажакъ башындан ахырына ерли шо адамланы, савлай аскерин деген. Болгъанмы шо зат? Гьали де болма. Пайхаммар алайгьиссалам хабарлай болгъан, бир-бирде болажакъ затны. قالت: قلت يا رسول الله. Айшат айта: мен айтдым дей, гьей Аллагьны элчиси, كيف يخسف بأولهم وآخرهم, нечик ер юта оланы башында ва ахырында, وفيهم أسواقهم ومن ليس منهم, ва оланы арасында, ай, базар агьлулары бола деген, ай, давчулар болмай. ومن ليس منهم, олардан тюгюл, ай, дав этме гелгенлер тюгюл. قال, о заман айтды: يخسف بأولهم وآخرهم, ер ютажакъ барын да, алдагъыларын да ва артдагъыларын да деген. ثم يبعثون على نياتهم, сонг Аллагь оланы тиргизежек, ай, сав этежек къайтарып, ниетлерине гёре деген. متفق عليه, токъташгъан гьадис. هذا لفظ البخاري. Гьали гелейик бу гьадисдеги сёзлени маъналарына бир башлап. جيش, бир аскер деген. Шо аскер къачан бола, Аллагь яхшы биле ону заманын. Бирев де билмейбиз не аскери болагъанын, кимни аскери болагъанын. البيداء деп айтагъан зат, المفازة وجمعها بيد, ай, бир майдан. Тегиш майданда. Маккада боламы шолар, Макка, гьали шо аскер гележек Каабагъа дав этме деди чи. Шо аскер Макканы еринде болажакъмы? Яда бир Маккагъа етишгинче еринден тербенгенде бир майдангъа етишип турагъанда ер ютуп къояжакъмы? Ер ютагъан ери Макка боламы, не ери бола, ону да билмейбиз. الخسف деп айтагъан зат, الخسف деп айтагъан зат ер ютмакъ. وهم من عدا الحكام. Шо халкъны барына ер юта дегенде, أسواقهم, Айшат сорады: я, халкъны шу барына ер ютамы деген, юрт, мисалгъа, юртда нече тюрлю яшайгъан адам бола чы. Пайхаммар алайгьиссалам айтгъан, шу барына ютажакъ ер деген. Но сонг Аллагьу Таала къаршы туруп ябушма гелгенлени, олагъа башгъа азап бережек, гьар ким ниятына гёре. О къачан болуп бола? Муну Аллагь биле. Къыямат гюн тиргизежек. Гьали ондан ثم يبعثهم дегенде, шо адамлар бир оьлюп, къайтарып бир нече гюнден тиргизилмей бу дюньяда. Ай, къыямат гюн болгъунча дагъы шо батыла къала. Гьали Аллагь биле ону къайсыдыр. Иги иш бола къалып да бола. Англадынг? Каабагъа къаршы олар бар чы, цель. Маккагъа да барабыз деп айта деген цели бар деген, например, масала. Аллагьу Таала шолагъа этип къоюп да бола. Бир Аллагь биле ону заманын. Бу гьадис не пайда бере? Бу гьадис пайда бере деп эсгере, гьар ким яхшы, яман болсун, ниетине гёре бола. Бу гьадис бизге, бирдагъы бизге пайда бере, яман адамлар бар ерде токътамагъа да ярамайгъанын. Гёрдюнгмю? Айшат сорады, барын да аламы дейди, шу барын да ала деди. Яхшылары бар буса да, яманлары бар буса да. Къайда яман халкъ бармы, ичеген, гьарам зат юрютеген, шолагъа къошулма ярамайгъанын англатды. Бу гьадис англатды яхшы адамлар булан болма тарыкъ экенни. Гьали яман адамлар, къара, яман адамланы къырыйында яхшы адамлар болса, шо яман адамлар булан бирче балагь тюше ала яхшы адамлагъа да. А яман буса да, оьзю яхшы адамланы арасында болса, баракат яхшы адамлагъа тюшегенде, оьзюне де тюше дей. Англашылды? Межитде жыйыламы яхшы адамлар? Къайда жыйыламса, барсанг, сен яман бусанг да, шолардан айырмай Аллагь баракатны тюшюре деген. Сонг дагъы да Пайхаммар алайгьиссалам гележекни хабарлады, огъар да инанмакъ борч. Огъар инанмасанг, шулай токъташгъан гьадисге, сен иман, бусурманлыкъдан чыгъасан. Ер ютуп болуп болагъан затмы, ярайгъан затмы десенг, бола ва инанма да тарыкъсан. Сонг гелейик гьали уьчюнчю гьадисге, гертиликни бёлюгюнде. عن عائشة رضي الله عنها قالت. Айшат анабыз къайтарып хабарлай. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны агьлюсю. قال النبي صلى الله عليه وسلم. Пайхаммар алейгьиссалам айтды деп: لا هجرة بعد الفتح. Макканы алгъан сонг, бусурманлар алды чы Макканы янгыдан. Къувалагъан эди бусурманланы Маккадан. Шондан сонг къайтарып гьижрат ёкъ деген. Гьали англатажакъ. ولكن جهاد ونية, тек бар, жигьат бар деген. Ва ният бар деген. Ният. وإذا استنفرتم فانفروا. Сизин бир затгъа чакъырса, алгъасап сиз де чабыгъыз деген. Гьали не англайсыз шундан? Бир зат сама англап битдигизми? Англамадыгъыз, тюгюлмю? Мен де англамадым. Гьали англажакъбыз. متفق عليه. Гьадис токъташгъан. ومعناه, бу гьадисни маънасы: لا هجرة من مكة. Маккадан дагъы гёчмек ёкъ деген. Бу не англата? Макка гьали дин исламны ери болду. Маккадан сен башгъа ерге диним юрютмек учун, Аллагь учун бараман деген булан гьижратгъа саналмай. Санала эди къачан? Асгьабалар динни къоймайгъанда Маккада юрютмеге, Мадинагъа баргъанда санала эди. Неге тюгюл эсе, Макка ислам динни ери болду. Бу дагъы да не затны англата бизге терен кюйде Пайхаммар алейгьиссалам айтагъан зат? Гележекде де Маккада дин къалажакъ гьар заманда да. Дагъы шолай вынужден болмажакъ адамлар. Ахыры исламгъа токъташды деген маъна. Гёрдюнгмю? لغة الحديث. Бу гьадисде англашылмайгъан сёзлени англата. وكان فتحها سنة 8 بعد الهجرة. Къачан открытиясы болгъан Макканы бусурманланы къолунда? Бусурманланы Маккадан къувалагъанда, Мадинада 8 йыл яшагъан сонг, къайтара бусурманлар восстановить этген оьзлени еринде ва бусурмангъа айландыргъан. Жигьат, тек жигьат бар ва ният бар деди. Жигьат не затдыр? Шо капирлер булан дав этмек Аллагь учун. Шо къалажакъ къыямат гюн болгъунча. وهو المبالغة والاستفراع. Жигьат деп айтагъан зат, неге къазаватгъа жигьат деген арап сёзде? Ижтагьада деп айта къаст этген адамгъа, мужтагьид деп айта гючлю алимге. Неге тюгюл бек къаст этген. Жигьатны маънасы шондан алынгъан. Ай, бары да гючюнгню сени салмакъ шогъар, тёкмек бары да гючюнгню. Малынг бармы, гьакъылынг бармы? والطاقة من القول. Сёзюнг булан бармыса да, ишинг булан бармыса да, шо жигьат токътамажакъ къыямат гюн болгъунча деген. Динни яймакъны гьайын этме тарыкъ. Биревлер гючю булан, биревлер сёзю булан. ونية деди. Сонг бирдагъы къалды ният деди. Нечакъы сёзюнг булан дин яйсанг да, гючюнг булан яйсанг да, ниятынг таза тюгюл буса, пайда ёкъ. О саялы ниятынг العمل لله, гьар этеген ишинг Аллагь учун болмакъ. Дагъы да гьадисде айтды: وإذا استنفرتم, сизин истинфар этгенде дей. Ондан мурат сизин къазаватгъа чакъыргъан заманда чыкъмагъа, бир затгъа алгъасамагъа уллу имамлар, дин тутгъанлар, сиз шогъар فانفروا, алгъасагъыз чапмагъа деп айта. Озокъда, гьали бу гьалиги замандагъы бош къапкъачлар, оьзлер де билмейген не айтагъанны, о чакъыра деп ИГИЛ-ге, ИГИШ-ге барма тарыкъ тюгюл. Дюньяны мировой уллу алимлери жыйылып, решение де этсе, шо вакъти, гьа, мени тавукъ салгъанман, мени теплицам бар деп айтмай, бисмиллагь, Аллагьу акбар деп алгъасап чыгъыгъыз деп айта. Бу гьадисден бирдагъы, гьали энни гьадисни пайдаларына гелейик. Сёзню маъналарын оьтген сонг. إذا صارت البلد دار إسلام. Эгер бир шагьар бусурман ерге айлангъан сонг, ондан башгъа ерге гёчмеге борч тюгюл деди. Гьали Маккадагъылагъа гетме ярамай деген маъна тюгюл. Ай, гетген булан шолагъа гьали энни зувап болмай. Алда зувап бола эди, дин ёкъ ерден гетгенде. Шону англата. Гьали биз Дагъыстан бусурман ер, дюр чю. А мен Дагъыстандан гьижрат этемен Мадинагъа, Маккагъа деген булан о гьижратны савабы болмай. Неге? Бу ерде гьижрат, бусурман пачалыкъ саялы. Онда барсанг, ибадатынг артыкъ бола, зувабы бола, амма гьижратны зувабы болмай. И ва борч да болмай гьижрат этмеге. Борч бола деген зат, дининги юрютмеймисен, гетмесенг ярамай. Нечакъы арив, тегиш яшавунг бармыса да, динсиз Британиядан, гьали энни бусурманлыкълар онда да бар деп. Ёкъ ерде бусанг, не къатынынг гьижап гийме къоймай буса, арив бегилмеге шариат айтагъан кюйде, яшларынгны дин юрютме къоймай буса, сен гетмеге борчлусан. Сонг дагъы да айта. Бу гьадисден бизге пайда англашыла: адам, تبقى الهجرة واجبة. Ла гьижра дегенде Маккадан ёкъ дегенде о англашыла башгъа ерлерден бар экени. Именно Маккадан ёкъ деди борч булан гьижра. А башгъа ерлерден борч экени англашыла. Ону англатдыкъ. Дагъы да адам къаст этмек, онгарылмакъ гьар заман. Аллагьны ёлунда وإذا استنفروا, чакъырылгъанда алгъасагъыз деди чи. Любой заман негет этме тарыкъ юрегинде, мени Аллагь учун чакъырса, мен бараман, къояман, этемен деген негет болмаса, сени иманынг зайыплыкъны аламаты. إذ لم تكن, дагъы да айта, гьижра бусурман ерден бусурман якъгъа, ону да англатдыкъ. Борч тюгюл. فترك بلاد الإسلام, амма гьали бир тайпа бусурманлар дюнья яшавун юрютмек учун бусурман ерден гёчюп, капир ерге къайтмакъ, шо ерни ватан этип тутаман деп, ватан, ишлеме башгъа зат. Биревлер ишлеме барып геле, о башгъа. Россиягъа бар, къайда сюйсенг бар. Амма шонда мен шоланы яшавун арив гёремен, шо орусланы яшаву, йибере берилген яшаву деп сюйсенг, шо шариатда бек сагъа къоркъунчлу зат. Кёп бизин заманда бусурманлар яшавун юрютмек учун барагъанлар бар деп айта. Оьзлени бар да байлыгъын да, савдюгерин де, бар да алимлери де шо якъгъа гетип къала, онда къолай акъча бере деп. Сагъа доктормусан да, инженермисен де, шунда яшавун да юрютюп, шунда пайда берип боламысан, азына къолай акъча бере деп, барып болагъан пайдангны шолагъа берме барма тарыкъ тюгюл. Доктормусан, бусурманланы ишлет болгъан чакъы. Алиммисен, болгъан чакъы сен бар ерде илмуну яй, динни яй. Гетип онда акъча теменип, динингни де къоюп, ярамай шу зат. Аллагь сакъласын. والحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. شكرا.